Naaramid ti panagsukimat iti pagtengan ni Barangay Captain Nelson Bautista iti Barangay Kabarwan, Bantay, Ilocos. Segundo kiti kaming iti kapulisan, ngayon dadulwan ni Police Chief Inspector Sosimo Racho. May sa a concerned citizen iti nangitawag nga dapaltog iti natakamat nga kapitan. May sa kalibre 45 ken armalite rifle nga awanan ti lisensya. Sisitalugod met ti Barangay Captain Bautista nga pastreken dagiti PNP members iti pagtaengan na. Uray awan dagiti konsehales nga makaimatang iti panagsukimat. Pinasinggetan pa iti nasao nga mangidadaulo iti barangay. Oray no agmalmalim nga agbirok dagiti kapulisan iti pagtaengan na ket awan iti mabirokan da nga armas gapuanan ta awan nga rud na kunanapay nga pagpasimpa na lang iti pagtaengan nan iti paggatang na iti paltog insa una pay nga saan nga agatapen no sino man iti nagpulong iti kaming iti kapulisan. Ang rogyan na tayo basta pagadalat pareda latanaw ti amo nga rogina lagi toy. So nga wamet mabaling ko saritain taw met ti rogina. Kalpasan iti pinagsukimat dagiti kaming iti kapulisan, awan iti nasarakan na paltog, nadalos iti nagibusan iti pannaka-raid, iti balay ni Barangay Captain Bautista, iti Barangay Kabarwan, iti Ili Abantay. Saan met nga dismayado, dagiti kaming iti kapulisan, gapuanan ta na aramid damit ti trabaho da, napasamak iti panagsukimat itay bigat, agarup alas 9, iti may kainem nga aldaw iti daytoy abulan. Ryan Pardo, Core TV News.